sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan y tur cu ta sigui Voz di Boneiru 94.7 riba tur e plataformanan cu ta posibel. Nos ta aki atrobe awe dies di agosto y nos ta aki na pa presenta atrobe un programa di deporte. Y manera custumber ora cu mi ta presentador manera mi a bisa mi ta haci cu nos tin un invitado pero si nos tin invitado e ora mi mes ta elabora riba puntonan cu mi ta haña cu ta di importancia tanto kisas ta bin algo di den pasadonan pero mas tanto bo bisa pa Konsientisá hóbennan tur riba tur tereno di deporte. Den nos kaso nos ta papia mas tantu over di futbòl tin ora, pero nos a ripará ku último tempunan tambe e programa aki debí na su diferente presentadornan ku tin ku nan ta trese i e invitadonan tambe ta trese riba sierto otro deportenan ku normalmente aki na Boneiru bo no tabata tende muchu di nan. I awe mi ke elaborá un poko riba e parti di deporte di futbòl, di beisbòl i tambe di Little League, kua e konosementu ku mi tin laga bisa di den pasado i loke den presente tambe. I den tur e kasonan aki ami sigur ta pidi pa esunnan ku tin mas informashonnan tambe riba esakinan ku ta andando tambe ku ta bezig ku muchanan sigur den e parti di Little League ku kos ei ku nan por trese nan punto di bista dilanti i tambe informashonnan ku tin aktualmente. Den e sistema nobo bisa mas moderno, mas desaroyá ku mi temporada ku ami a lanta den dje. Dus nos papiando di beisbòl, nos Little League mas tantu, ami den mi temporada ku mi a lanta nos a hunga beisbòl, pero despues djaina nan mi ta kere den kabamento di añanan sesenta na e asina aki e beisbòl no a sigui mas. Mi ta kòrda einan tabata tin un ekipo di Antriol mes, Antriol Orioles, ku mi tambe forma parti di djele. Nos a bira pa promé biaha tambe kampion einan a kontra un ekipo di Playa ku tabatin e herarkia ku tabata Mulos di Playa ku esnan na su kabes nos en tai mas huntu ku nos sigur señor Josy Boekhoudt ku tabata un di e pioneronan, un di e hendenan ku tabata stima beisbòl asina foral su New York Yankees. I tambe huntu ku nel ta tin otro konosido personanan ku hopi nan no ta huntu ku nos mas awe manera un bisa un Nicky Tromp, un Ronnie Boy i diferente otro mas ku a hunga beisbòl den e tempu i nos tabata mas hoben i nos a disfrutá e tempu di lokenan ku nos tabata tin i nos a A hasi hopi kos p'e temporada ei. Sigur sigur mi ta bisa hoy biahu ta di scouting e tempunan ei, manera tin awor aki. Sigur tin hopi di nos lo por a resultá te hasta den Grandes Ligasnan na Merka. Pero esei ta pasado. Awendia mi ta kere ku e fundeshi tòg ku nos a pone basta bon, basta kiko ku tur e kosnan ei tòg el a sigui despues el a bin haña tòg ku Un bisa e deporte laga bisa pa adultonan mas tanto pero nan a cuminsa concentra riba hobennan locual cu ta masha masha bunita mes pasobra pa bo haci un deporte bon of algo bon bo mester cuensa for di hoben sigur den deporte bo tin cu cuensa for di hoben y manera nos a bisa hopi biaha tambe bo ta participa den e deporte madre cu ta e deporte atletismo. Pero pa bin bek riba e parti di deporte di Little League, ku awe tambe nos nan ta pensa tambe pa bai lucha den e dirishon te pa yega na e formashon di Senior League. Pero loke ta pasa ta ku mi ta bisa ku e organisashonnan ta ei, e planifikashonnan ta einan, nos tin partinan di materialnan i te hasta hoy en dia nos tin te hasta stadionnan ku ta prepará spesífikamente laga bisa pa nos deporte di beisbòl, foral konsentrá riba e Little League i nos tin tambe un nòmber ku nos tende hopi hoy en dia e Pony League ku kos nei. E ta bunita, hopi nèchi, pero mi ta kere ku nos ta karesé meskos riba hopi di nos terenonan, nos ta karesé di dirigentenan, téknikonan. Planificadornan, hendenan ku tin e partinan, so tin hopi kos masha importante den e kos aki ora ku nos ke hasiel na un nivel laga bisa kompetitivo, nos tin ku tin hopi kos in place, partinan, bisa departamentonan laga bisa e parti mediko, e medisina di deporte i tambe bo tin tambe e otro partinan ku nos ta haña ku mester ta hopi esensial, dirigentenan ku konosementu, ku preparashon, sigur sigur nos ta haña e hende den. Nos tin un hende na la. Ok, nos tin nos tin un oyente na, oyente bo ta den airu? Eddy, bon tardi. Feliciano tambe. Pueblo Bonaire, bon tardi ku Eric. Mi ta hopi contento ku Eddy ta toke punto ei. Anto mi ta spera ku tur e leaguenan ei nan bai draai sigur sigur. Anto tur hende pone kier mal ehempel, mal afé tur kos un banda pa nos traha pa futuro bienestar di nos hobennan. Nan por lagi bira profesional den beisbòl, pero mañan ku Dios kier nos tin sigur ku nos a krea un bon persona ku tin norma i balornan haltu, karakter, disiplina pa sigui padilanti. Ami mes ta bisina mi ta lamentá hopi bia, mi ta bis'é pasobra orguyoso di ta, mi ta un empire mundialmente internashonal rekonosé, no na Boneiru, pasobra na Boneiru yu hende no rekonosé bo, rekonosé na Merka ku tur kaminda ku mi a bai ku orkonde, plakat ku tur kos. Atrobe nos ta tuma nota ku ta organisá sierto kosnan ta laga esnan ku tin e profeshonalismo, ku e konosementu, nan ta laga nan afó i ta harma kos, nos no ta yega asina. Kuminsá buska nos propio teranan tambe ku tin saber, ku tin e konosementu, ku tin e papelnan pa atendé, anto e ora nos ta kanega tiki tiki. Hopi posibilidat Nos ta benta afó dor di traha n'e struktura kompletamente rubes. Nos a kere mas tantu di esnan djafó ku nos a kere ta mion ku nos, pero no ta bèrdat. Es no Boneiru tambe tin hende ku hopi kapasidat i konosementu ku por yuda. Anto tanten ku nos sigui hunga Bush League, nos no ta yega. Nos tin ku bai kuminsá yega serka otro, respetá otro, tuma informashon serka otro pa nos traha pa nos yega. Empayando mundial tambe m'a tuma nota ku Boneiru por yega fásilmente mundial, pero basta nos ke. Tin kaminda struktura mester kambia. Es ku sa sa, anto esun ka buska informashon mas aserka pa nos por logra, nos lo logra sigur. Awor aki tempu ta hecho pa nos por logra ku nos hobennan. Antes ku mi mes ta hunga Little League no ta tin yun de posibilidadnan ku tin awendia. Pero no laga nos bai forma gruponan. Tin grupo kisas ku no sa mes di beisbòl, sòftbòl, ke deporte ta nan ta atendé, mi no sa ku ki fin pero nos no ta yega asina shonnan. Ban respetá nos hendenan, ami sigur ku uno ka bisa hopi bia mi ke yuda. Pero e kos mester kana na un manera organisá na drechi. Danki, mi ta sigui skucha. Masha masha danki Eric, hopi danki ku a trese e aporte i esaki nos mester tambe den e programanan aki. Sigur ora ku mi ta presentá mi mi ke pa hende bini ku kosnan positivo dilanti i ku nan eksperensia kaminda ku nan por agregá Mas kos positivo huntu ku otro, huntu ku nos, den un unidat kaminda ku nos ta bai traha, no pa nos bienestar, no pa nos prestigio, pero pa prestigio i bienestar di e, bo bisa, di e hubentut ku ta partisipá den deporte. I e kesai nos ke bisa tambe, nos ta engrandesé Bonaire, Boneiru, kambia palabra, Boneiru i E loke ta sosodé, ma ku ta mas great ainda, ku nos sa, manera bo a bisa Eric, sigur sigur mi ta karga esei kompletamente ku bo, ku nos ta forma primeramente personanan respetá i bon den e komunidat aki. Ok, nos tin un persona na liña aki, ta Johnny Gibbs, Gibb. Johnny bo ta den, Gil, Johnny bo ta den airu? Sí, bon Sí, bon tardi. Danki pa e. Loke ku nos ta bai tin aktividatnan. Hallo? Sí, sí, dal bai door, Johnny. Sí, loke ku di parti di Indebon nos ta bai tin aktividatnan dia diesinku i diesshete i diesnuebe di ougùstùs. Ta aktividatnan kaminda ku klousura di fakansi ku Indebon, kaminda ku tur. Tur mucha lo lo por ta presente na Stadion Rincon, Stadion Antonio Trinidad, esei ta djaluna awor, dje sinku di augustus, pa dos or pa seis or. Anto nos tin bouncer, nos tin trampolin, weganan di antes, pintamentu di kara, Tio Pepe tambe lo tei, ta bai tin un DJ pa animá i tambe ta bai tin e awor aki ku ta masha famoso aki na Boneiru, Kòrsou, ku ta e outo chikinan Hot Wheelsnan. Tin ta bai tin un persona ku ta bin ku e outonan anto e muchanan por buta e outonan kaminda kua ta yega final. Ku ta un adrenalina masha awor aki mi ta ripará den hóbennan adulto òf laga bisa adulto. Ni mucha mes mi no a mira ta hunga e weganan ku e outonan pero awor aki mi ta mira adultonan. Djarason nos ta dje den festas nos ta na Rudy Boezem. Na e fasilidat nobo awor aki, e vèlt nobo di Rudy Boezem na Noord Salia, dos or pa seis or tambe. Anto djabièrnè nos tin klousura ku ta diesnuebe ougùstùs ku ta na Jossy Ballpark, dos or pa seis or tambe. I asina ki mi ke invitá tur tur mucha pa ta presente. Mayor bini, mayornan por keda sinta wak e actividadnan, anto laga e mucha ta mas pa diberti. Y nos ta haci esaki completamente gratis di parti di Indebon. Junior, masha masha danki pa e informashonnan i nos oyentenan. Nos ta spera ku boso a skucha ku atenshon tambe. I lo mi ta spera tambe ku nos a mira un par di flyers ahi riba pantaya. Pero ku nan lo tin e flyers nan aki tambe ku nan lo por kompartí nan. Mi ta kere e ta hasi un mion laga bisa propaganda den e sentido kaminda ku hendenan ta al tanto kiko ta bai sosodé. Asina ku nan por partisipá i yega serka i engrandesé den kada bario e hóbennan di nan kada bario. So segun mi a komprendé e ta na Rincon e ta kuinsa promé esei ta djaluna ki dia diesinku. Anto na e tereno di Antonio Trinidad aya na Rincon y despues dja razon si mi ta ekiboca ta na e veld di Rudebusem caminda cu nos sa cu ta un veld recientemente drecha masha bunita mes ay na e son e barionan wi sa di Trashi Montaña, Noord Saliña, Antriol den Noord. I wis te hasi un tiki di playa pa bou na e tur por yega serka i nan ku ta mas serka di nan i despues e klousura manera Juni Gil a bisa por ati ku ta na e vèlt di Jossy Bokout aya ku ta djabièrnè binidero tambe segun mi anto aina tin e klousura na e kos i mesun kos mi ta usa su palabranan tambe mayornan ku tur hendenan boso bini ku boso yunan hasi un tiki tempu liber dediká un tiki tempu na e yunan pasobra nan Nos ta mira, ami ta bisa nos, ami ta bisa bo paso mi mi ta mane hopi den pueblo mas si pero informacionnan ta yega cerca di mi y mi ta sinti cu tin hopi cosnan hopi vervel ta pasando den nos bo bisa famianan aki na Boneiru den casnan den e hobennan ta esunnan cu ta bira hopi bia e victima innecesario i inboluntario tambe di e tipo di kosnan aki. Nos ta keda pensa positivo, mi ta bisa esei, keda pensa positivo i yuda te kaminda ku nos porshonan pa nos por yuda en bèrdat. Wanneer nos ta papia awor mi a kuinsa riba e parti di bo bisa di kon e parti di Little League ku kosnan ei i nos a haña Eric Soliano tambe a yama i bisa algu. Nos tin un yende en liña, Feli? No, ay yo sorry. Sí. No, um, door ku Eddie ta papia, anto um, e telefon mi ta kere lo uh, internet. Anto ere ya, um, danki pa e oportunidat semper. Manera ku mi hasi yamada riba Radio Emisora Boneiru. Piloto t'ei semper pa nos i mi ta masha apresiá esei i danki pa radio skuchanan. Manera Eddy a present'é awor na e tres fechanan ta djaluna diesinku augustus bini bintidos ta Dion Rincon, dos or pa seis or, djarason diesshete augustus bini bintidos Rudy Boezem, dos or pa seis or, djabièrnè diesnuebe augustus bini bintidos Jossy Boys Park, dos or pa seis or. Danki pa e oportunidat. Danki na bo tambe Juni, masha masha danki mes pa e informashonnan i sigui padilanti, ya hopi éksito, boso na hopi éksito e parti aki paso ta e tipo di aktividat aki nos mester i nos mester apoyá nan i nos komo pueblo sigur mayornan tur. Duna un tiki tempu na boso yunan, na boso kriaturanan, pasobra kòrda bon, ta bosonan, ta nos komo mayornan ta responsabel pa nos yunan, pa lanta yunan korekto i mas mihó i disipliná, respetoso den e komunidat aki, asina ku nan por desaroyá tambe komo persona ku ora nos komo mayornan no ta haña nos tarea a kaba ku nos sa ku sigur sigur nos ta laga atras hóbennan, personanan, hendenan korekto, drechi den un komunidat ku por sigui bai dilanti pa un mihó futuro den den futuro. Enton un mihó un cosa pa nan den futuro. I biniendo bek riba e parti ku mi tabata elaborá riba dje di nos bisa di nos baseball little league ku kosnan aki, nos ta sigui riba dje lo kaminda ku en bèrdat loke nan a wòrdu trese dilanti pa parti di Eric, Nos tin ku bisa ku nos tambe ta ful di akuerdo ku Nele riba e puntonan ei i ku ta kosnan ku nos mester traha riba djele, pero un kos sigur sigur semper mi ta trese dilanti, shona nos mester tin disiplina. I hopi bia tin ta papia di e disiplina pero kisas nan no ta komprende e disiplina. Disiplina ta un nòmber hopi usá. Bo bisa, pasobra nos a bisa e disiplina di landamentu, e disiplina di futbòl, e disiplina di, tur e kosnan ei ta disiplina, pero e disiplina ta enserá fundamentalmente na mi konsepto ku abo tin disiplina, e disiplina ta un disiplina kaminda ku bo tin ku skucha, kaminda ku bo tin ku skucha si bo ta un kaminda, sea ta na skol òf na un tereno di deporte òf ku bo ta den un meeting, un kos asina, bo tin e disiplina di skucha, anke ku bo sa Ku kiko nan ta papiando over di djele ku tur e kosnan ei, pero skucha, skucha bon, pasobra por ta den e kombersashon en prinsipio no tin algu ku bo ta bisa ei, mi sa e ko'i kaba, mi mi ke skuch'é òf laga mi interupí, no, keda ketu pasobra tin algu ku bo no sa. Hopi bia nos no sa Tur kos nos sa hopi y mi ta gosa un dicho cu Feliciano cu nochi nos sa hopi pero al fin y al cabo nos no sa net net nada y esai e tin tur logica den dje tambe con cu bo bolbe bo mira pero e e cos ta disciplina ta encera en principio pa bo scucha Obedesé, obedesé, i obedesé ke mester no obedesé na kosnan ku no ta korekto, pero obedesé na kosnan ku ta korekto, ku bo a haña verifikashon di e kos aki, ku bo mes a skuch'é, bo ta sintié i bo ta bib'é. Anto e ora ei nos tur por kana huntu Bai dilanti den tur loke nos a seres nan ta den e mundu aki, no deporte so, pero tur, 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 tur loke ku nos tin ku hasi den e mundu aki. Pasobra si bo no tin e disiplina, bo por ta kuantu talento ku bo ken riba kuantu tereno, kuantu sabí komo ser humano aki nan, bo a bai kuantu skol ku bo ke, pero e ta keda un problema hopi grandi pa bo. I aki nan, Mi ta kòrda un rato mi tabata pasa riba kosnan bieu laga bisa di e parti di deporte di futbòl, informashonnan ku mi tin hopi bieu mes, di bo bisa di leyendanan den futbòl ku nos a konosé, bo bisa bo ta konosé un un Pelé, un Garrincha, un Puskas, un Bobby Charlton, un numero Beckenbauer, Maradona, tur e hendenan, i tin hopi di nan ku no ta huntu ku nos mas i Ta hopi nan tabata, ta hopi nan ta. Anto tur tabata tin talentonan grandi. Tin dos di nan ku tabata tremendo hungadó grandi mes, pero tòg e disiplina a laga nan hopi na kaya ku despues e hasta tin ta kai den dekadensia pisá. So kue un manera un Johan Cruyff, un tremendo hungador, hungador masha masha grandi mes. E e tabata tin un karakter. Kaminda ku hopi biaha e tabata ke predominá tur hende. Anto e ta e ta tin e abilidatnan si no, pero tin ora ku bo ta bou di otro hende, ku bo ta wòrdu dirigí bo mester skucha. Anto ku bo ke demostrá mas di bo talento i bo ke pa e wòrdu kompartí riba e e kolektividat di bo ekipo, e ora bo ta sinta papia den e e parti laga bisa ku bo entrenador, ku bo coachnan huntu ku bo hungadónan. Anto esei ta yuda muchu mas mihó. Mi ta bai bek laga bisa na un Garrincha, un tremendo dribbelaar, un di esun mas grandinan, nan ta bisa un di e number shetenan mas grandi di mundu, e homber ki tabata ta. Pero ke a pasa kuné tambe el a hunga, el a gana dos kampeonato mundial ku Brasil, sigui ta di otro. Huntu ku Brasil, selekshon di Brasil, E homber aki a gana 40 wega sigui riba nivelnan internacional y participando den dos Copa Mundial pa bai te e di tres Copa Mundial cu el a bai cu ta na aña seis seis cu bisa na Inglatera. Ainda nan a sufri un decepcion caminda cu e team di Polonia mi kier sa. a hunga tabata un team hopi bruto anto wisa den e hugadanan ei wisa no intencionalmente mi ta kere pero ku Pele a wordo lecciona anto ainda nan bo bisa eigenlijk e ekipo di Brasil no mester a kai den otro pasobra ta tin streanan grandi hunto ku Pele pasobra Pele son por a gana e wega tog pero e tabata sobresalí i nan tabata apoyele tambe anto einan emocionalmente mi ta kere e ekipo di Brasil a wordo i despues sigui tambe pa bo bisa di Portugal tambe nan a hunga i nan kaminda ku un defensa Moreira tambe esei tambe a hasi basta daño tambe na bo bisa na Garrincha i nan i ta prome biaha tambe ku Garrincha a pèrdè un wega ku Brasil. Esei ta e wega num cuarenta, mester a bira 41, pero esei a no a sosode. Dus asina tin hopi di leyendanan aki cu ta bo bisa cu ta role modelnan pa nos hobennan dje awendia, pero nan mester conoce nan, pasobra tin hopi. Manera bo tin un porteronan grandi manera Zamora di bo bisa di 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 Spaña, bo ta tin con ya bisa Yashin, esei ta e portero di Rusia, e ta yam'é la araña negra, e ta bisti semper ta bisti tur na pretu, pero su forma di anda komo portero a haña e nan a denomin'é komo la araña negra, e ta tin brasanan largu. E tabata un hende ku bastante tiki estatura tambe i masha laga bisa e ta move henter área penal ei ke mensen den dul gebied nos ta bisa ei. E tabata move aiden komo un portero laga bisa manera un tiki vliegende keeper asina ki boli bin bek den su gol pero ta un hende masha dificil pa bo por a hinka gol riba djele pasobra praktikamente e tabata para den e porteria so pero e tabata sali i move den e área di bo bisa área di penalti ei. I asina e tabata hopi biaha ta manera un fullback bo bisa acompañando hunto cu su otro defensanan cu e tabata tin. I despues bo ta haña tambe bo bisa ta tin un otro manera di nan busca mesco Alfredo De Stefano tambe ta un un leyenda grandi pa mundo. Despues di Pele nan ta bisa ta un di e deportistanan sigur den futbol ku a hasi hopi ku. Mi bisa e homber ke a hunga ta un argentino e ta ta, el a hunga te hasta pa e selekshon di Argentina i despues el a hunga tambe pa e selekshon di Spaña, el a hunga pa un team di Colombia tambe ku tur e kosnan ei i despues el a keda tòg na bo bisa na Spaña i e tabata un di esunnan grandi den su temporada pa e ekipo di Real Madrid. Y asina nos tin hopi mas, pero esaki nan ta djis un introduccion elonashon di loke ku mi elobora riba dje hopi biaha y tur biaha casi mi ta trece dilanti, locual cu ta encera disciplina. E disciplina ta cu bo mester scucha, bo mester tende y bo mester haci. Anto mi a bisa si bo tin algo mas cu bo ta mira cu bo por aporta positivamente Pa ku henter e sistema di e ekipo, kon e ekipo ta drai, antes esei mi ta kere ta bunita pa bo sinta kombers'el. Ami temporada ku mi ta tin ekipo di futbòl mi tin ku bisa mi tabata anda asina ku nan. Tur hende ta partisipá den e desaroyo di e futbòl, den desaroyo tékniko, práktiko, tur e kosnan ei tur hende tin zeggenschap den e ekipo e momento ei pasobra ta hunto nos ta pone kuenta tene esaki pasobra mi ta presidente òf pasobra mi ta bon hungadó mi ta no no tin privilegio na nun tur hende tin e mesun derecho e mesun privilegio si e ta presta mas e mester ta kontento pasobra esei ta yuda tambe su kompañera tambe krese hunto kunele pasobra si ta ekipo bo ta. Ta e nòmber mester a bisa ekipo. Nos ta un konhunto, nos ta traha huntu. Anto e ora ei nos ta logra. Si nos ta un ekipo, anto nos no ta traha huntu, nos no ta logra. Loke nan mi tin un ehèmpel tambe ku mi por bisa di e ekipo di Hulanda, hopi biaha e selekshon di Hulanda. Hulanda ta yega hopi biaha ku un selekshon tremendo, tremendo selekshon. Pero ora nan yega eindana e selekshon ei tin biaha ei ta parti den dos sigur òf ta parti te asta den tres. Anto debí na kiko esei ta? Debí na Un forma, hopi ta bisa mi ku mi ta rubes, pero ami ta mira esun, mi a sinta studia e koki bon bon, e ta un forma di diskriminashon personal di hende. Anto hopi biaha e ta sinta tambe, bo ta mira e ta sinta den e kolor, den e kolor di e hendenan, te ta bai mas leu atrobe ku kos. Hulanda por a gana diferente mundial, Hulanda no lo bida, Hulanda a yega tres, si mi ta ekiboká, tres, kasi kuater mundial, anto Tòg nan a pèrdè pa e sistema ai. No ku ta esai presisamente pone nan pèrdè, pero dor di esai e tim ta wòrdu di swak emoshonalmente i bo bisa, a mi menshoná e palabra. Laga bisa di stimashon di otro i koperashon ku otro. Anto ainda e egoismo hopi bia a pone ku e ekipo i no a preferisé yega. Pero pa bini bek e parti di Little League mi ta spera ku tòg loke nan ku nos ta trese dilanti, loke ku Eric tambe trese dilanti i si tin mas hende ku tin idea riba e kosnan aki mi ta kere lo ta bon ku nan por trese. Nos tabata tin un yende durante un Feliciano no ta den studio wor e kabel e por hasi su yamada awor ki Feliciano bin bek y por haci su yamada enton trece su aporte tambe ke keda trece dilanti pa nos. Pero shonan laga nos busca manera den tur nos ramonan di deporte busca hendenan, tecniconan, dirigentenan y no sea dirigente pa nomber Pero ser un dirigente di berdad di curason pasobra nos tin hopi aki na Ana Boneiru, nos tin hopi. Pero si nos no duna nan e oportunidad of duna nan e corahe tambe, pasobra tin hopinan tin bia tin miedo di participa pasobra nan ta mira kico ta pasa cu otronan of nan ta mira e intriganan cu tin den diferente organisacionnan, anto cu nan ta Ta un kos ku ta al orde del dia awe, no den futbòl so, pero e ta den deporte so, pero nos ta mir'é tambe den hopi otro otro kosnan den aki hoy en dia na Boneiru ku ta andando diariamente, bo ta tende di e kosnan aki, anto mi ta bisa nan ta mal propaganda pa nos mes, pa Boneiru i pa nos mes i pa nos desaroyo di nos hóbennan, nos futuro, laga bisa miembronan di e komunidat aki ora nos aki ku ta grandi ki kaba ku ta bai edatnan ta subi, nos no sa ki ki ora nos ta wòrdu yamá, pero no lubidá ku nos tur ta riba e trein. Un ticket bo tin aki, si rumbo pa final bo tin sea bo perde ticket of bo ke cambia ticket no por, e ta un cos bo no sa, no sa ki dia ni con. Pero tin hopi bia bo ta haña dor di e lokenan cu nos ta carece di dje, fayonan personalnan cu nos ta haci of foutnan personalnan cu nos ta haci, hopi bia ta pone e rumbo toch di e bida ei of di persona of personanan ku e un rumbo diferente. Hopi kosnan tin bia ta sosodé, nos ta puntra nos mes dikon. Pero mi ta kere nos sa dikon. E dikon ei ta ku un hende no, hendenan, e ser humano, ora ke Laga bisa ke wòrdu maltratá, ke wòrdu abusá ku kosnan ei tin bia e no por defendé su kurpa òf e ke defendé su kurpa pero nèt esunnan ke ta ferwagt ku mester yud'é defendé su kurpa òf defendé pa loke ku e ta para p'e, nèt eseinan tambe ta lag'é na kaya anto nos ta haña e palabra ta bini e ora ei, e desesperashon. I desesperashon ta un, laga bisa si bo por yama un tipo di malesa òf un tipo di kos ku un ser humano ta haña si e no ta fuerte, ami ta bisa kinana, si e no ta un hende fuerte spiritualmente, mi ta kere ku hopi biaha e ta hasi kosnan daño na su mes kurpa i asina ei bo ta haña tin kosnan ta pasa ku no ta Ku un ta bisa ku hende no ta bunita, ku no ta korekto sigur pa ku e persona, pero hopi di nos hopi bia no sa esei. Pero atrobe tur kos ta bai kai riba disiplina, di skucha i laga nos hasi mas mion den nos bida pa ku loke ku nos ta hasiendo. Esaki mi tin pa trese dilanti i Mi ta kere ku next time nos ta sigui un tiki mas awor mi ta kere ainda nos tin un par di minuut akinan si tin un kalke oyente ku ke sali trese un remarka of trese algo dilanti riba djele mi ta kere na tin e oportunidat akinanan na si awor aki nos tin dos minuut ainda mi ta kere ainanan nos informashonnan ta yega te akinan laga mi kuminsa bisa ku ya mi ta kere ku hende lo ta yama mas awor aki. Feli, te akinan nos a yega awe oyentesnan, danki ku por a skucha i danki pa e personanan tambe ku a yana duna nan parti nan aporte i te ku mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan ku bo ta kumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèkinan ta bon surtí bala bala! Na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer Pa seka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nèchi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Autoparts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Autoparts. No lubida ku Napa Autoparts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na. Playa, tur esaki no strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na no strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio a dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, eso si e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki Mister Sweeper ta dale ku un labano. Mira ku Ay, esta un oló, ambo, esta dushi. Mane un oló i perfume ta bin for di e container ei. Loke ta Mister Sweeper lab'é limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Párate kieto, ambo. Ku muchu pierde, nos no ta fia mas. Shon fia muri, mal paga tómate. Awo bo ta gana, pide aki, pide aya. Ta brua ba brua, ta brua ba brua. Ki mi tin ku nes, ki mi tin ku nes. Ki mi tin, ki mi tin, ki mi tin ku nes pa brua. Ki mi tin ku nes pa brua. Ta mi plaka mami buska. Ki mi tin ku nes pa brua. Ta mi restu mami tuma. Ki mi tin ku nes pa brua. Tin ku nes si luna yega. Ki mi tin ku nes pa brua. Bisa mama shon mi kobra. Ki mi tin ku nes pa brua. Mama manda mi baros kon mi. Ki mi tin ku nes pa brua. Bisa shon ku mama un dei. Ki mi tin ku nes pa brua. Shon mama di pedei. Chinga Chinta broma, chinta broma. Chin a lubida, cuya su sola lenta. Ay, kimitin, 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 kuchin te vai. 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 Chinta llora, chinta llora, chinta llora. Chinta llora, tiempo mira Caribele. Chinta llora, chinta llora, chinta llora. Chinta llora, tiempo mira Caribele. Ay, kimitin, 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 kimitin te vai. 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 Kimitin kunes. Kimitin, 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 kuchin te vai. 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 Saca bo man pa mi, Señor, yuda mi lanta pa di tantu biaha. Hasi mi fuerte i lusa mi kaminda, pa nunka mas mi no bolbe trompeká. Ku kurason destrosá i abatí, mi ta serka bo buskando refugio. Bin reforsá mi fe un biaha mas. Sé mi konsehero pa mi bida largu. No laga mi so den skuridat, bo konosé mi debilidat. Mi ta roga bo, oh mi Señor, yuda mi lanta un biaha mas. Saca bo man, yuda mi lanta, hasi mi fuerte, mi ta roga bo, oh mi Señor, bendishoná mi. Ta bo t'esun ku tin tur poder, pa por libra mi di tur visio malu, yena mi ku bo forsa i boluntat, i bira mi eterno kompañero, kana huntu ku mi, oh mi Señor, mi tin konfiansa den bo kompaño, fortalesé. For di 1 di ougùstùs ta prohibí pa bende òf regalá bakinan di foam di kuminda. E prohibishon aki ta konta pa tur hende na Boneiru ku ta bende òf regalá bakinan di foam di kuminda. Rechasá foam i huntu nos ta sòru pa un Boneiru liber di plèstik. Esaki ta un mensahe di Entidat Públiko Boneiru. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chip. Kaminda, swipe no tin nodi cash, bo tin ku chip. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E koi di sushi aki Selibon tambe dominá. E ta hasi su parti pa sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den koi sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi. Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason dies di augustus. Perdon. Awe dies di augustus ta un dia tog den parti politico memorabel aki na Boneiru pasobra hopi hende no ta ta un bon pa nos keda recorda otro historia di nos pais, den e caso aki historia politico. Dies di augustus diesnuebe sinkuenta i kuater Boneiru ta konosé un partido polítiko nobo. Un partido polítiko ku ta nanse for di un partidonan polítiko ku tabata eksistí, òf sòri, no ta bèrdat. E nanse for di otro partidonan, e lider ta lanta un partido nobo, nan e pone asina. P'esei nos ta invitá awe presidente di partido polítiko di Partido Demokrat, na dje mi ta referí, i nos ta invitá tambe lider polítiko di Partido Demokrat ku tin ku sigui ku e parti nobo. E lider ta yegando, no, el a yega kaba, el a yega, pero e presidente t'ei kaba. Presidente, bon tarde, perdon, Peter Silveri, presidente di partido ta serka nos. Bon tarde, bon tarde, bon bini serka nos. Nochi, bon tarde y bon tarde tambe na tur bo radio oyentenan. Ok. Abo ta bira presidente e aña aki, no? Aña pasá. Of aña pasá, ok. Mi ta magina bo ora bo ta bo ta tuma e challenge, e reto pa bai como presidente si ta pidi of bo mes ta bo mes iniciativa, bo mes deseo. Bo ta studia no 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 den tur profundidad e e organisacion bo ta representa, uno, con e ta hinca den otro, dos, ki ta su ideologia, ta ki bo debe para p'e. E lo un rol si cabo? No. Nochi mi tabata secretario di partido for shete ocho aña. Mi ta comprende, mi ta comprende. Anto Pero bo dura presidente, no? Si, pero como secretario bo ta hopi cerca di e presidente. En aquel tiempo tabata presidente y lider politico pareu. Aha, Anto, di for di Jopi. Jopi, si. Pero eigenlijk mi no drenta cu Jopi. Ma den de temporada ku Jope a bai ku Ewald Abdul. Bo den den bo partido. Korekto, si. Si. En pa bo so. Probo di ti. El a yega. El a yega. Hoy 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 me mira un gol. Anto mi a kaba yega bek for Hulanda. Anto di nan a aserka mi di partido. Nan di ku mi ku mi por yuda. E sabi di deportisto, eh. Pa loke ta trata e parti di partido. Anto ya, t'esei a pone ku Madrinda mesora a bira, e tempu, foi tempu a bira mesora sekretario di partido. Pero ki, pa ki nan ta pidi bo bira sekretario? Ki nan a mira den bo? Nan a mira bo ideologia, bo, bo smak, Si, si, pasobra bo ya, drive? kon ku bai bin bek, mi bai Hulanda sinku aña bin bek, edenan konosé bo, nan sa di unda bo a bini, right? I kon ku bai bin bek, aki nan nan Te de tempo y awor e kila cambia basta, nan ta studia cada hende prome. Sí. Awendia ke ku ta ku. No ta bira facil. Sí. Anto esei a pone ku nan a sinta studia mi, de de entre otro. De fu di Jopi, sí, sí. Sí, no, Jopi no tabata directamente envolvi. Anto Ya, bo mes sa, la mi bisa esei ki ora. Abechi, no? Abechi tabata. No, pero e no, e tempo No, no era Abechi. E tempo ta Eddie Eddie Christian. Christian Eddie nan tabata atras anto ku su ruman. Bo mester siña historia. Pero bo ta mira puntra no. Ta bo por sa no, bo ta den na e Claro, tempo ta bisa. Bo ta den na e tempo Ta p'esei bo manda pa mi, bo manda un pida pa bo. Pero esei ta esei a kos nan a puntra mi, mi di si, pero mi niun e tempo mi no tin niun idea di parti politica activo. Okay. Mi tin keda den background riba e parti organisatorio, pasobra mi haña ku esei ta e base, e fundeshi ku kualke partido mester tin, right, pa sigui krese. Nos a cuminsa papia riba e dje awe, riba e lider politico, pero si e lider politico no tin un base, no un fundeshi drechi por e por sigui riba dje, automaticamente mescos cu hopi partido bo ta yega cay na caminda, sea den gobernacion of no den gobernacion, right, bo ta bay cay pasobra pavia cu bo no tin fundeshi, bo no tin nada pa para riba dje. Consecuencia, bo ta haña bo Ku e potpourri ku nos a den dje awor aki, ku bo ni vishon, ta gewoon ad hoc e kosnan ta bai, right? Anto ku Boneiru, ta mainta nos a papia, Boneiru a kai den un sirkulo ke ta bai wak den e 68 aña ta e mesun kosnan ku a bai bek, Boneiru no a bai dilanti, komo laga bisa e pueblo. Awor si nos bai bek dies te ku dies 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 ku tur hende a kome komo un eikpunt pero nos no bai dilanti. E e e punto kardinal ta right dos tres edifisio di sement a haña ku nan ta vink af anto ta bisa bo amo nos a bai dilanti. Oke te nan mi ke bai dje. No mi sa. Den añanan cuarenta, no, no esun djawo aki, den añanan cuarenta pa pa bai bek un tiki den historia. Den añanan cuarenta bien ariba, politica tabata hopi basa na mundu y y Antillas tamba copia un tiki ideologicamente. Bo san antorcha ta Partido Democratico di Merca. Toch? Sí. Ok. Anto ideologia socialdemócrata. Socialdemócrata. Aunque na Merca ainda. Tabata socialdemócrata. No, no, ta demócrata. Demócrata, sí, sí. sí. Bon, yo trató de pasar de ideología. Eh, na, na Antillas tabata tiki mas mi, mi ke menospreciado, tabata mas tiki copia sin e profundidad mes como tal. Correcto. Eh, pa pa mi si tiki decente. Sí, pasobra copia na copia na. Sí, sí, sí. Gewoon, het, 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 het leuk. Dus ik moet, ik ben democraat, ik ben democraat, oké. Awor nos ta 68 aña despues. Den e desaroyo ei, nos ta mira ku ideologia ta, mi ta bisa ku ta perde, pero ta vervaag. Sí. Na, na, na bin un palabra mas nobo, e bira pragmátiko. Bo. Con otra palabra, oportunista. No sa, estaba lo bisé gra. Pragmátiko. Eh, abo ta drenta, tin dos kos ku abo tin ku challenge. Mi ta bisé gewoon di pafó. No di paden, di pafó. Esun di ideologia, anto partido di famia. Kon bo ta koop kuné ora ku bo ta tuma e e e responsabilidat? Uno, laat mi kuminsa bisa asina ke ideologia ta p'esei mas drenta, so mi ta hende ke keda den e parti sosial, esei mi ta praktik'é tur dia name, no ta kestion di djis pa palabra. No, mi So comprende. hopi hende drenta den un partido politiko, Ah, nan sa no. mes kiko nan ideologia ta, tene pa bib'é bib'é, Ok. esei ta otro kos. Sí, sí. Pero pa pa famia, No. Bo sinti presion di famia? No, absolutamente ku no. Al kontrari, lokual ku hopi hende ta pretendé, right? Pasobra ku bo a kuminsá Miami ku ku Jopi, right? Tempu ku mi tempu promé ku mi bai Hulanda, right, mi tabata apolitiko. Esei mi ta bis'é henter nos kas. Sí, sí. So mi tata ta un hende bastante recto riba kone. Ku konsekuensia bo sa bo a lanta den bo epoka di adolescensia bo ta bastante revolucionario. Mi sigur mi ta ta. Sí. Mi ta niun bon mucha. Sigur mi ta ainda no. Bo depende. Pero pero conforme la mi bisa kiko a pone e kos pasobra a lanta e epoka di despues di ku 59 Fidel Castro. Ok. Che Guevara. Che Guevara. Anto a yega net den temporada ba hende tin mas sinti a lanta e kestion ku tur hende kontra dje. Awor klaramente ami den mi adolesensia mi ta pro pero mi sa un karaho di dje pa bisa ku franko. Pasobra ta asina esei ta adolesensia ke men di mi son kontra boso. Right? Anto ta esei a pone mi awor ta ora edat subi mi bisa anto mi ta tin diskushon na kas anto mi a ripara mi di ke bo sa ke mi falta mi mester kuminsa lesa. Ok, bo no ta sinti preshon di famia? No. Ok, dime mi Absolutamente ku no. Mi ta bai serka bo bo kompañer ke yega dje, so mi ta purba trese kontekstonan den dje. Abo si ta lanta den famia politiko. Korekto. Abo sinti preshon di bo famia bisa tende un di bosnan mester tuma e koki over? Al kontrario. E kontrali. Nos a pasa den keda leu. Politica tin su slannan. Keda leu ken? Mama ta mama ta bisa bo bo mes ta bo mes ta experiencia te loke mi ta mira mi tata ta haci despues e palabra Si, Ami ke bai den. No lubida ku mi mama tambe lanta den famia politico. E tata di mi mama tabata politico activo, lider di partido den e temponan aya, Partido Progresista. Pero bo sa wak, mi tata nunca no a, nunca, nunca, nunca no a bota presion of al contrario, mi tata no ta papia politica, partij politiek na cas etcetera. Nos por papia over di politica general, ke men loke ku Peter kaba bisa nan ku Bo tin ku wak desaroyo di mundu, bo tin ku wak desaroyo di klase, bo tin wak desaroyo di hende. Lokual ku mi ta kere ku influensha grandi ku mi tata tin ta dor ku e ta meti asina den dje e informashon i kòmbersashon i diálogo tabata sosodé kontinuamente rondó di bo. Ke men loke ku Peter bisa bo ke lesa un buki, di kantidat di bukinan nan tin. Bo ta yega ku un buki nan, anto bo ta kuminsá lesa i bisa, e bo ta kuminsá forma bo propio desaroyo, bo propio opinion, simplemente tambe pasobra e informashon ta disponibel. Wak, nochi mi ta kere busa esei mihó ku mi. Tin hende ta lanta gewoon anto ku ta gewoon interesá den polítika, anto ora mi bisa palabra polítika mi no ke polítika di partido, polítika gewoon desaroyo di hende, desaroyo di komunidat, desaroyo di pais, e balansa den un gobernashon. Bo ta lanta gewoon ke interes ei, por ehempel, ami por sinta wak. Nada straño eigenlijk. No, ami por sinta wak elekshon. Di bo san tres ruman ku ta nase di dos, di dos hende. Nos ta shete ruman. Nos sa ta shete. No ta skonde mi skonde esei. No, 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 no. Mi ta papia di tres. Abraham is zeven bijna zonen. E tin seis zonen, één dochter. El a purba, el a purba. El a pone mi kòrda masha dia bo ruman mayor di e palabra ta ta. Ga en vermenigvuldig u en dan vermenigvuldig en ga. Ga, sí, sí, sí. Pero la que la que sí lo que ta. Pero asina ta. Pero asina ta. Pero loke mi quiere bisa, je tres rumannan ku ta den e contexto di un tata politico, mama politico, un ta decidi en de cuminsa interes di politico, esey ta su deseo di ta, mas esey bo ta cuminsa Bo ta converti of bo ta traduci bo interes riba estudio bestuursrecht etcetera etcetera. Bo sa, bo sa. Entre bo sa cu ruman, bo sa nunca un bisa otro tene. Atrobe e palabra kaka. Sí, Loke papa cu mama pasa Tin un den, par de no? ruman, tin un par de ruman di mi cu ke ni tene palabra politica te pa nan, pa nan mete den politica. Pero ami ta kere cu na final di dia e ta gewoon karakter individual di hende. Logico. Loke Peter bisa hoy tambe cu cu wak. Anto, e manera ku Peter formul'é, wak, Peter a indiká ku e ta revolushonario. E punto ta lo siguiente, bo ta mira kon bo sosiedat i komunidat ta, sea bo komunidat direkto òf komunidatnan den mundu. Awor, bo ta forma un opinion riba esaki, ke ta hustu, inhustu, etsetera. Den mi kaso, anto loke ku Peter kaba splika, den su kaso tambe, bo ta mira ku tin inhustisia ta sosodé. Bo ta mira kosnan ta kana, bo ta mira hendenan ku Na bo opinion tin cierto derechonan como humano, pero e derechonan no ta alcansa nan, bo ta mira cu nan ta pasa den dolor. Bo ta convenci door di informacion cu bo mes a busca cu tin otro metado, cu tin cu tin cu tin alternativa, cu eigenlijk nan nan tin tin speransa. Awor bo tin dos eskoho na e momento ei. Sea bo ta konsiente di esei, anto bo ta sigui bo bida gewoon, anto ora ya, so be it. Mi opinion humilde, anto ora bo tin ku sera bo boka tambe no reklamá ku tin kos ta bai malu den bo komunidat. Pasobra si bo ta konsiente di esei, anto bo no ke hasi nada na dje, keda boka kayau. Chup'é, tum'é, akseptá, anto sigui. Òf join nan. Anto esei ta e kos. Esei ta otro kos. Anto e otro kos ta bira e ora. O indirectamente cómplice hende. Sí, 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 cómplice, sí, sí, mi ta cómplice. Bo por ta cómplice pasivo of activo. Ken sea bo ta cómplice pasobra bo ta haci e mengo cu nan of bo ta cómplice pasobra bo ta mira inhusticia ta pasa y bo ta permiti e sosode. Bo ta mes un cómplice na mi parecer. Pero e punto ta cu bo ta yega na un punto e ora cu bo ta bisa ora un rato mi no por para na banda, mi tin cu haci algo. Anto pa mi mes ya bo bisa ku ta foi na skol ku studiantenan ku mucha por lo menos ku studiante ku mucha na SGB mes bo ta mira kos ta pasa bo ta mira outoridat he dosentenan schooldirectie ta bin ku desishon ku eigenlijk no ta di interes den muchanan. Mal uso di poder. Mal uso di poder. No usa outoridat pero mal uso di poder. Por ta tambe pasobra eigenlijk por ta ta ni mal uso pero a tin ora no tin ora e nesesidat n'e base abou. No ta reflehá i i no ta nesesariamente ku ta pa malignonan hasi el, pero simplemente e maneho ku ta wòrdu hibá no ta kumbiní esunnan ku tin ku biba bou di maneho. Awor, bo ta, loke bo ta ripará hoy bia ta ku un ta bo so tin e opinion, e ora ora bo papia ku otro hendenan nan ta bisa bo, ame pero kiko ta pasa? Nan ta papia entre nos ku nos. I un hende no tin e kurashi di sali bai bisa esunnan ku ta tuma desishonnan pero ta kiba bezig kuné. Anto ta den un proseso asina hopi bia bo ta mira ku ta algun ta dor saka karganta i ta bai kuminsá vosiferá posiblemente opinion di un grupo muchu mas grandi ke esei. Ke men en todo kaso den mi kaso e tabata algu hon ku a bai orgániko. Anto por ta esei si ta un kos ku mi a siña na kas, no solamente di mi tata ku mi mama, pero espesialmente mi wela parti tata, da, Jacoba Caridad Crana. So Jacoba Caridad Crana su pensamentu ta ta ku yun nieto di dje no ta chambòn di yun otro hende, ke men si bo ta sinti un kos bo tin ku lanta anto atendé, bo no ta para tuma. Anto wak, ku tur rèspèt, mi tin hopi rèspèt pa mi mama, mi tin hopi rèspèt pa mi tata, pero mi tin mas rèspèt pa mi wela. So, na final di dia, mi wela ta esun ku asta ora mi hasi malu, e ta para mama ku papa tambe. Ke men den e kaso ei, mi ta kere ku de influensha ku oma data tin, mi no konosé mi welo, Jul, el a muri hopi tempu promé ku mi a nase mes, mi no konosé mi welo Chaleco, pero mi ta kere loke ku Peter bisa e palabra revolushonario, mi ta kere da. Te esun ku tabata mas yopi mes no tabata papia politica e no tabata influencia purba hinka ku bo tin ku ku nada di eseinan. Al contrario e ta hala atras laga kada hende hasi loke nan ta haña ku nan tin ku hasi den nan bida. Loke si ke ta hasi ta e ta rekonosé òf wak kiko por ta bo fortalesanan anto ora purba duna bo konseho i guia ku e por ta bo tin ku pensa. Pero at all, preshon y un ora so. Ok. Bo a sinti represalia ora bo a scoge politica? Si. Masha bisa mi. So mi sinta bo dilanti ke kisas? Si, entre otro. E mi ta compre, e mi comprende pasobra ora bo sinta wak e mas leu wak nochi tur hende tin su forma di atende ku kos. Right? Meskos, meskos ku bo sinta mi dilanti oke, Sí, sí, abo tambe tin um, sierto remolde oke riba desishonnan bo tuma den pasado, Mm -hmm. kual awor ke a bin sali na kla. Mm -hmm. Toch? Sí, sí, sí. Ante kuando e molestia bo, ta pesei bo sigui, anto bo disidí ku e un otro parti ku ta pegá banda e politika sosial demokrat ku ta eh, sindikato. Sindikalismo, sí. Pasobra ta un, un manera. Un sí, no, e ta promé. Sí, pero con Ora política no satisface no se bay política. Ora política no no bay back. Sí, sobre e tin liñanan hopi Liña, sí, hopi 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 stres, cerca di otro. Sigur como social un hende cu ta alinea n'e banda izquierdista. Anto, especialmente pasobra socialdemocrata den wak e ser humano. Anto, sindicato ta un di su puntonan cardinal. Bo tin cu wak e e trahadó cu ta e ser humano con e por ta sali mas miyon beneficioso for di e e e desaroyo ku tin general den komunidat. Anto kon ku bai bin bek, right, einana bo den yau bo ke struggle. Pero ami tur hende ku, laat mi bisa franco, den prinsipio mi tabata hopi mas agresivo den mi forma Sí, di no, pero pensa. mi bek mi pregunta, Ahora, no riba sé, e riba e koi Ah, mes, sí, eso di, di, di represaille, sí. Represaille. En prinsipio mi tabata bira mas, de dok ya kon ku bin bek, mi ta famia Noord-Saliña, mi ta un tiki mas indjan. Sin bebe vuur. Sin vuurwater, bo sa e kabea flip. Mene e tin manera. Ita como Leo? Anto danki Dios mi arte marcial lawantá mi pasobra den kende Dan bo siña bo Ba dominá fregá bo mi mes. dal bo coño. Mi bisa manera kota. E ta siña bo dominá bo mes. Of no, e palabra den laga e palabra keda si. Pero anyhow. Bo por hasié tambe. Sí. Ale contrari. Sí, pero conforme mas siña di bira mas. Bo preocupa, dal bai, dal bai, dal bai. E e punto ta ku bo ta bira mas diplomátiko. Anto esei mas siña bo mira na bo mes nochi. Bo a kambia henter bo forma di atendé ku sistema. Dikon? Pasobra konforme bo a pasa den, anto nos a papia di historia, bo mester us'é, right? Pa bo bib'é mas, pero tambe bo mester us'é pa kon bo drech'é, pa siña pa bo bai dilanti. Anto esei ta un di e puntonan ku ami siña den dje, ku a bisa wak, Wak, laga nos ser franco nochi. Despues cu mi ta atende cu bo mes, mi no papia cu bo. Pasobra esey ta mi style. Si, si, si. Toch? Ba, ba nua cu mi. Si. Ma hacié cu Ramosito tambe, pero despues, despues cu tempo bisa nan, sa bo sinta papia, cuando bo yaba den un epoca bisa nan, politica ta keda politica, right? Si nan ke usa cadaver politiek, so let it be. No yora dia cu bo hañ'é bek. Correcto. Esei mi a hinka den mi mente, pasobra kon ku what goes around comes around. Sí, bo usa e karma teoria. Right? Anto sea ku ta sinta ami a pidi karma dja riba bin. Mas komo dijo? Anto bo tin ku biba e ori. Sí, sigur sigur. Anto no bin keha den pueblo di sí, pero no. Ba busca un cos bo ta hañ'é. Anto for di e punto di bista mi ta sali, anto ya, mi ta biba trankilo awor aki. Ke men di, mi no tin niun rencor. Pero bo a sinti represaye si, Sí, mi a sinti den represaye. Den politica. politica tin represaye masha pisá mes. Oké. Anto bo sa masha bon, right? Nochi ta vraag naar het bekende weg. Nochi Sí. sa No, no, pero mi tin ku puntr'é kon No, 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 e ta presidente. bon. O sea, e ta drenta politica komo hoben. Awor ke e tin su mas edat. Dikon mi ta puntr'é? Paso hopi hoben no ke drenta politica, nan ke drenta sindicalismo, nan ke drenta un camino. Paso nan ta mira, mira kon nan a mata Peter, mira kon nan a dal nochi mata. Intentá. Of dal, intentá, ok. Pero tin si ku nan a tumba. Sí. No, pero wak, bo sa kiko sta, bo sa. Toch? Sí, pero e punto Tiene cardinal. que bira víctima Sí, pero what doesn't política kill di you, su- but what doesn't kill you makes you stronger. Mi ta di acuerdo, e ta berdad. A mi problema cu Eh, no, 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 mata mi. No, a mi, mi ta kere Bo tampoco, no, toch? Nos tur tres sinta aki nan tin problema cu ne, pasobra ta manera cu e suposita. No. Pero e hecho ta, e ta un hecho. E ta un hecho El a di nos- pasa. di E nos pregunta ta cu nos ta mantene e structura ey of nos ta bisa rumannan ta esaki ta e manera di hunga politica. Mi opinion humilde den esey ta, Henter e maneho di represaya aki ta un schaarste politiek. Ke men kiko ta? E ta mentalidad di kangreu. Na lugar di hinka bo energia pa sòru pa bo yuda bo isla bai dilanti, bo ke bai kibra ku bo kontrinkante. Ku dos Dikon? tres, Paso dos si tres bo, hende. paso si bo kibra bo kontrinkante e ta mustra ku bo ta grandi. No, bo keda para mi un kaminda bo ta. Ta solamente bo purba elimina un kontrinkante. Ami a eksperensiá komo hoben di mira Peter pasa dor di dje. Peter keda años sin trabou, sin por haña trabou, pasobra e e e politiconan activo tabata menasa posibel doño di trabou mes, si bo dun'e trabou, bo negoshi tin problema. Michael Peters a pasa den dje, nos a mira señor Oleana pasa den dje, nos a mira di Partido Democrat, no, un cantidad, mas hopi mes, nos a mira un cantidad di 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 señor Clarenda tambe a pasa den dje. Wak, Ami ta pasando den dje. Pero e pregunta ta, Partido Democrat den su tempu no a, no a. Tur partido aktivo na Boneiru, tur, a praktika? tur a yega di praktika esei, 100%. Esei Hopi, ta hopi asina. interesante, hopi, hopi honesto pa Ta bisa. asina e ta, ta asina e ta, wak, wak. No lubida no, mas bek bo bai den tempu, asta mi por a komprondé mes dikon. Pasobra tin kosnan ta bo ta interpretá tambe komo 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 represaya polítiko. Pero na bo ehèmpel bo ta mira e wor aki por ehèmpel, bo ta mira e wor aki un gobièrnu ta kai sinta nan ta nombra kompinchi polítiko den un kantidat di funshon pero e personanan no tin e kapasidat pa hasi trabou. Korekto. Awor gobièrnu ta kambia, awor bo a kita nan di esos represaya polítiko. No, pero konchale, ta nombrashon polítiko bo a hasi yen kaminda krusial. Esei ta represaya politico, esei ta simplemente schoenmaker blijf bij je leest, anto sòru pa tin bon gobernashon. E problema ku tin ta ku e falta di profesionalismo. Nochi, mi por tin mi opinion politico, pero si mi ta den un funcion ambtelijk públiko, anto ora mañan nochi ta esun ku ta hiba maneho di e gobernashon, ami komo ámtenar tin ku pone naar eer en geweten e mihó konseho ku mi por pa por logra e maneho ku e bevoegd gezag disidí. E problema ku nos tin na Boneiru ta. Anto na Boneiru so pero mas kaminda, pero Boneiru e ta e ta bira mas grandi ku so e ta e ta chikitu, e e e organisashon gobernash gobernamental tambe ta chikitu relativamente. E un persona ei por tin un influensha inmenso riba henter e gobernashon si e no hasi su trabou. Anto òf en todo kaso hasi politika ku su trabou. I bo ta mira diariamente, bo ta mira diariamente, mi ta mira mandatarionan ku ta hinka ambtenarnan den posishonnan masha kompliká. So nan ta pone ambtenarnan hasi Actonan politico tanten cu nan nan mester keda leu. Anto kico cu mi ben cu acto politico? Laat mi laat mi ser bon cla. Politicano no ta nada malo, al contrario, politica ta nifica, nos haci politica tur dia, politica ta nifica no ora tin un grupo di mas cu un hende cu bo ta yega na un dialogo pa yega na un linea comun di maneho cu bo ta hiba. Bo tin politica na cas diariamente cu bo pareha. Bo mag di sali awe nochi dal un beter si of no? Kani mi, kani bo, ke men voor wat hoort wat, dus mi ta dal un beter way, pero mañana minta nos ta bay desayuná huntu. Ta politica, e ta politica relacional. Pero den combinacion mesun cos. Dicon? Pasobra bo tin un isla cu tin 20 mil habitante, unda tur 20 mil habitante ta pensa mesun cos. Tin un grupito ta pensa tal, tin un grupito ta pensa tal. Bo mester yega na un consenso bou di e multitud cua ta e liña mas comun cu bo por cana cu ta beneficia lo mas tantu hende posibel, sea riba termino corto òf riba término largu. So, e ta posibel ku awoki tuma un desishon tin un efekto negativo pa un grupo den e komunidat, pero tin un un efekto hopi positivo pa un otro grupo den komunidat. Loke bo tin komo gobernante ta purba di trese un balansa pa riba término largu lo mas tantu posibel di hendenan a benefisiá di kualke desishon ku bo tuma, anto e doló ku bo hasi na un grupito, wak komo bo por kompensá esaki na un otro forma dentro di rasonabilidat. E problema ku nos tin ta. Presidente polítiko den akshon. Loke bo kere bisa, e politico Den den accion. accion. Correcto. Cu vision. No, si, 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 si. Pero ora mi ta mi ta bai riba e Pero e ta orga- etica tambe, No, Nacho. E ta si. etica No, tambe. mi ta eens cu bo ainda, mi no sa- mi hopi ta bai riba e organisacion cu tin un trabou banda dje politico den accion, cu tin un vision, con bo ta bende cerca mi votadó, komunidat, ku e liña di pensamentu ei mester bira un liña kargá pa nos en general. No, no nos Un tur. gran parte. Sí, no, no pa nos bisa nos bira siegu siguidó. No, no. Nos ta Partido Komunista di China No, tampoko. sí, pero ku e pensamentu ta asina ku nos polítika ta madurá. Dus ami tambe komo votadó ta madurá den mi manera di eskohé. Awe ta skohé pasobra bon problema, mañana mi ta skohé Clark. Dus Atrobe e pregunta bieu, ideológiko òf pragmátiko? Ki trabou abo sa tin hori? Tur dos. Pasobra bo tin e parti ideológiko i bo tin e parti realidat tambe. Anto den e parti realidat, kon pragmátiko bo ta, right, pa bo por saka resultado, saka for bo ideologia, right. Laga mi duna un ehèmpel. Di tur e laga kohe e ultimo dies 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 right kua tur ta un punto di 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 referencia awor aki si bo kore den bario awor aki kiko bo haña un tristesa toch Si. Un dolor inmenso. Un dolor inmenso anto kiko ta refleha en general awor E parti social a a deteriora completo den un centro di bario no ta funciona mas. Anto, mainta nos a bis'é, wak, nochi bal, Eddie, antes nos a lanta, nos a lanta, wak, laga nos kuantu kos Boneiru tin? Tin tres sini, tòg? Sí. Antes. Ku, ku 7000 hende, 6000 hende. Sí. Ok? Ta tin sini truck den tur bario. Ta tin bibliobus. Ta tin auto dentista ku tur hende kore p'e Sí, na skol. profesional social masha Right? bonito, sí. Sentro di barionan ta realmente ora nan lanta nan tabata e kurason di bario kaminda hendenan trese nan problema right a bin un par di sabi for di di mi sa di una tur hende sa di una pero anyhow bin un par di sabi no e koi mester sini pasobra seka nos e bai di tal forma ku konsekuensia ku henter e parti di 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 kos anto e por ta Henter e struktura basha di otro. E struktura basha di otro awor e pregunta bira ori right E ta intencional of ta inconsencia? Sí, pero Anto, pero loke, loke mi ke bisa ori. Pero riba e pregunta ku bo a hasi, Sí. e pregunta ta, wak, e punto ta na final di dia, mi ta kere e nomber di partido mes ta bisa, e ideologia di partido bisa social democrata. Ke mende echo ta ku nos ta kere den demokrasia, nos ta kere ku na final di dia pueblo ta esun ku ta disidí e direkshon. Awor, unda tur ora nos ta di akuerdo ku un mayoria di e pueblo, Pasobra nos ta haña ku, epa, bo no tene kuenta ku tal kos, pero nos ta kere den e prinsipio demokratiko. Na e otro banda ta ku, wak, e palabra ku loke bo puntra hoy ta pragmatiko ideologiko. E punto ta ku, na no, na mi opinion humilde, mi sa sigur ku Peter ta ta di akuerdo ku mi ku esei, un di e problemanan fundamental ku nos tin den sosiedat di Boneiru dikon e ta desaroyá manera e desaroyá, pa falta di ideologia. Ideologia, ya. Dikon? Esei ta Pasobra, sigur anto mi a kaba. menshoná e palabra awor ei, Wak, ku tur respet no, tin ta ku e oportunismo i ami e pragmatismo. Ta algo diferente, pero e punto ta e oportunismo ku nan ta usa, oportunismo politiko, nan ke mi pragmatiko no. E interes di partido, e interes di partido politiko a bira pa sierto grupo mas importante ke interes general. Ke men nan ta usa e oportunismo, na bo un ehempel simpel, na bo un ehempel simpel. Bo ta mira e ora aki. Of bo ta mira e ultimo decadanan. Bo ta mira cierto mandatario ta haña el e mas importante pa nan por cana bin cerca bo bisa bo, ami a regla bo tereno pa bo. Cu nan ta haña importante pa bin cu un maneho cu tur hende sa duidelijk si e cumpli cu tal, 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 tal dentro di tanto tempo e tin derecho riba dje. E tin mester un diputado pa E mester un diputado no por bay na binti mil cas bay bisa tur hende cu nan hay un tereno. Pero e diputado ta haña el e mas importante pa bo sa cu ta e a regle pa bo, ke ta haña cu bo hañ'e. Anto pregunta esei ta pragmatismo? òf oportunismo. Si e ta pragmátiko, e lo regla e maneho. Pero e no ta interesá den e nesesidat di e pueblo. E ta interesá pa haña elogio. Kualke un organisashon, kualke un partido, kualke un lider, mi opinion humilde, su tarea prinsipal ta pa hasi su mes opsoleto. Ke men sòru pa e lokual ku bo ta bisa ku bo ke logra, pa bo por logr'é ya ku bo no ta ni nesesario mas. Pa ami e ora bo ta un bon lider. Dikon? Pasobra bo a krea un situashon kaminda ku bo eigenlik bo a kumpli ku tur bo metanan, anto eigenlik bo por hef op. E jammer ta. Bo no mester tin mas. Bo mester tin mas. E jammer ku nos tin ta, nochi nos sinta akinan a. E ta hopi ideológiko, no, no, no ideológiko, e ta hopi idealista. E ta idealista, pero wak den bida bo mester tin un propósito. Dikon? Peliger grandi di tur di hende Un Trump, humano. un Trump lo no bisa. No ta Trump, tur humano. Dikon? Imagina bo mi bisa un humano tene ki e trabou mas importante di bo ta si bo por logra organisa bo trabou de forma aki ku e trabou ku bo ta hasiendo awor no ta ni nesesario mas. Ke persona ta e ta e ta humano ke ta bisa, no pero ora mi a perde trabou. No, bo sòru pa e trabou aki un mes ta hende mas, mi a hasi bo liber pa bo por hasi algu otro. Ke men e produkshon ku bo ta hasiendo kaba ta sigui, ke men bo ta hasiendo algu ku ta benefisiá e pueblo, bo ta benefisiá e general, pero bo ta haña bo mannan kompletamente liber pa bai hasi algu otro ku ta produsí aun mas. Pero hende ta wak hopi bia, nan ta wak, hende no gusta kambio. Maske kuantu nan ta deseá otro, nan tin miedu di kambio. Dikon? Pasobra kon malu ku e situashon por ta awoki. E ta duna un sierto konfòrt. Pasobra nan konosé e situashon awoki. Si por ehèmpel tur dia bo ta kome aros ku webu. Tur dia bo tin aros ku webu. Nunka bo purba ni lomito ni lobster. Mi bisa bo, lego mai aros ku webu, ta sòru bo haña lomito. Mi tin hasta miedu ku ta venenau ta venenau. Awo bo ta mira por ta ku amo ta ta koe chambon mi ke hasi ku bo, so ta lomito mi ke duna bo. Bo ke kita bo ke kita mi aros ku webu. Loke ta bon mi ke bo. Ta solamente dor ku wat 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 de boer niet kent, de boer niet lust. Bo no sa mihó. Awo e dilema ta, pa bin bek riba e pregunta di pragmátiko. ideológiko. Si bo pèrdè bo ideologia na bista, bo no ta bezig ta ku nada pragmátiko, bo ta bezig ku oportunismo. Anto e esensia di Partido Demokrata ku nos ta para pa nos ideologia. Nos ideologia ta sosialdemókrata, nos ta kere den bos di pueblo, nos ta kere den derechonan individual. Dikon? Pasobra tin ora bo por hasi algu ku ta bon. Pero si e ta tacha muchu bo derechonan individual tambe muchu, so tin ora bo tin ku tacha un tiki e derecho individual pasobra e interes komun ta mas importante ku interes individual. Si bo tacha tach'e muchu bo tin ku puntra bo mes tin ora ku ta desaroyá bo desaroyá òf ta atras bo bai. So libertat di eskoho, libertat di bida pasobra na final di dia e bida ta di bo so, ta di bo so e ta, e ta di otro hende. Pero. E parti sosial ku bo libertat ta terminá si kaminda ku bo libertat tin efekto riba e bienestar di otro. Anto teinan tin e balansa. Anto kaminda ku Peter ta loke Peter ta bisa tambe e parti pragmátiko ta importante. Dikon? Maske ku mi kuantu mi ta deseá òf nò, mi ta biba awor aki i nos tur ta biba den un mundu kapitalista. Ku mi ta haña ku e e modelo ekonómiko kapitalista tin su rantnan skèrpi ku ta hasi komunidat daño, esei mi ta bis'el na boka kla. Kapitalismo krudo tin efekto negativo riba tur komunidat mundial, bo ta mir'é tambe. Pero tin un realidat ta den dje mi ta biba si. Awor mi por sinta pensa ku no, nos ta kohe henter e struktura anto bòlta djawe pa mañan. Mi ta gaña mi mes. Mi ta gaña tur hende, anto ta p'esei bo mester ta pragmátiko. Bo ta biba den esaki i bo tin ku wak kon den e realidat ku bo ta biba den dje, kon lo mas serka posibel bo por apromeksá e e e ideologia i interes ku bo tin pa logra resultado palpabel den bida di hende. Anto einan pa bin bek loke Peter a bisa, bo no ta midi esei den sinku ton di beton ni den sinku bloki. Bo ta midiele den e efekto direkto di bienestar di hende. Anto laat mi duna un ehempel resien. Resientemente ta tin henter e kestion di mbo tres ku mbo kuater, papiamentu toch? Right? Si nos lo bai riba e sistema bieu. Right? Laga bai pega. Laga bai pega. Kiko So, pasa? No ta tin mayoria. Bo tin traha pragmátiko. Kon pragmátiko? Klaar ku mester a yama tur e parlamentarionan hulandes, right? Espesialmente esun di VVD, ku ta e partido mas grandi. Sí, i esun ku ta kontra. Ku ta kontra, pasobra si nan kontra, sobrá ta kontra. E mester a pèrdè orasnan largu, tres ora largu pa sinta papia ku nan, pa splik'é, right, sientífikamente i tambe pragmátikamente, pasobra kiko, den ki sistema nos ta bibando aki nana, right? Ata nan a bin kambi'é. Entonces esei ta e parti pragmátiko ku bo mester por hinka, right? Pasobra si bo, manera, si nos kohe e sistema ku nos tin normal ku nan sinta wara kos kita fa na Ai auto, vishero ta bin. anto òf blou sinta kulpa Hulanda, e kon nan no ta yega. No. Mi tin un pregunta promé ku e yamada aki. 68 aña pasá, Partido Democrat ta konosí ku el a traha riba e parti aspekto sosial. Mi sa mes, mi ta corda. Pensioen BS. Sí, mi ta corda e, e como ta bisa con ese, e schedule dan un homber ta cana cabia abao cu su garoti, anto poco poco e ta lanta su cabia riba pasobra su pensioen BS como simbolo. Kico ta prioridad cu Partido Democrat ta pone awor den loke nos ta despues di 68 ai? Pasobra loke el a haci 68 ai pasa no a desaroya Mi full blown. El a keda i dan un pida ku doló. Bo kontest'é despues di e oyente. Oyente bo ta liña. Sí, bon tarde señor Willem, bon tarde na bo invitadonan. Mi ta skuchando henter e tópiko aki di polítika, gobierno. Wak, awor mi pregunta ta un pregunta masha simpel pa e polítiko E sistema politico y e organisacion politico y e forma cu politica ta drenta den e administracion di gobierno cu no ta bisa e conan cu pueblo Sí, tin, dale pregunta, anto dale pregunta. esai ta no ta bisa esai ta goberna. Sí. Awor scucha bon, anto mi ke contesta tambe. Pa, ora bo ta biba Awor ke ta mas o menos 20.000 habitante. E 20.000 habitantenan ei, nos tin un gobierno, nos ta kai por e gobierno ku regla, ku administrashon, loke sea. Awor, e, wak, e, e sobrevivencia básiko, e kosnan básiko, ba misa un kas pa un hende biba den. Tur esei nos ta komprende, boy. Kiko ta e pregunta, boy? Skucha, skucha, No, bo mi no ta skucha, ma mi tambe sa sobrevive. Skucha, pa, pa mi, pa, pa, e hende. A ver, sera e telefòn. Sorry, sorry. Si bo no tin pregunta, te oro. Bon. Mi ta cansa di boy, pasobra boy ta pone mi duna les, mi ta keda cla cu ne no. Mi ke nos tur sa cu pueblo mester cas, mester scol, mester ki bo pregunta ta na e partido sinta aki nan? Mi ta kere, mi ta kere Ay, no. cansa hende amo. Mi ta kere no, achi ke pregunta bo bo a haci prome awor, anto mi ta kere pa mi dis bay toch un direccion loke mi ta asumi cu boy lo ta ke men. Wak. Bo ta bo mester dje como foto no? No, na final di dia e ta bai pa bienestar di hende. Correcto. Mi na mi duna un ehempel kiko nos ke men ke sey, anto pa bai bek tambe por parcialmente e pregunta basa prome ke sey. Den pasado mi ta kòrda ku Demokrat ta den gobernashon, un di e inisiativanan ku a bin kuné e tabata e tempu un kompania, no ta ni ta PDVSA a bin kuné, Bopec ta un otro kompania a bin kuné despues el a na PDVSA, pero dikon esaki tabata importante? E tabata importante dikon pasobra basá riba ideologia ku e partido ta kere den dje mester trese kupo di trabou pero ku ta paga bon, no kualke kupo di trabou, keme boven modal, riba e medio di entrada. No trese kupo di trabou kaminda ku hendenan eigenlijk nan haña nèt sufisiente pa nan no muri, no, trese kupo di trabou ku hende por Ku ta biba di paga dje. bon, si. Fuera di esei, un di e prinsipionan ta ta, nos tin un pueblo na Boneiru ku ta basta islá kompará ku e otro pueblonan ku tin ku ta Rincon. Kèn un di e otro puntonan ta, no, bo tin ku saka kada un skina di Boneiru duna nan un oportunidat pa nan por sali for di e e Isolashon. isolashon i den nan desaroyo ekonómiko. Ke men, e tempu ei un di e proyektonan di esei tabata ta pa sòru pa Bopec bin pasobra e ta kumpli ku algun di e kriterianan di esei. Dus, wak. E punto ta na final di dia, bo papia riba proyecto specifico, pero e punto ta bienestar di hende. Por ehempel, tin ora bo tin cu hacié indirecto. Si bo ta riba un isla cu bo tin hende ta biba diferente caminda, mi hende ta papia riba esaki, bo ripara na Boneiru no, 99% di tur actividad economico awoki pio ta sosode den playa. Pero ta Playa ta e úniko pueblo ku tin na Boneiru kon hendenan na anterior pariba ta aktivá i desaroyá den den ekonomia. Dikon no ta trese mas desaroyo ekonómiko mas den e bario ei mes? Dikon no ta trese mas den Rincon? Dikon no ta trese mas? Dus, e sentralisashon tambe ta algu. E punto ta ku na final di dia, basá riba bo ideologia, ku bo ta pensa, no, ta e hende ta importante, bo tin ku kambia henter bo pensamentu di maneho kon ku bo ta sòru pa trese e e solushon i trese e desaroyo na e hende. I no trese e hende na e desaroyo, pero trese e desaroyo na e hende. Oke, oye bo ta liña. Sí, no, si conta cu Yonchi Dotelina. Yonchi Dawai. Eigenlijk mi yama echt pa mi expresa publicamente mi gratitud na Peter Silveri, paso dia cu mi a bin bek Boneiru for di Hulanda ta Peter Silveri esun cu a yuda mi pasobra mi boca ta un tiki grandi, mi boca ta skepi, mi tin mi lenga Mira na mas chiki boca. awor ki tampoco. No, no, e ta sigui Awor bo crece. ta canta tambe, Pacolo. E dia bo ta papia so, awor bo ta canta tambe. Bo a comprende, anto e dia ei Peter Silverio esun a para banda di mi. Aki mi a mi mi a bai contra su partido cu otro un partido, pero mi tin cu gradicié publicamente pa tur loke el a haci pa mi toch por a yega Boneiru bek. Mi tin cu bisa tambe pa parti politico, bo ta mira claramente, y di Peter ta un cu a bisa mi tur biaha cu mi tin pensamento, mi sentimento ta mas social cu democrata. Y e tin razon. So, mi tin cu reconoce na mi biehes aki cu e tin razon y cu mi ta mas social cu democrata. So mi ta mi ta pensa mas Bo ta social mas social cu cu capitalista, bo ta Mi ta mas social cu capitalista. Mi ta sali pa esun cu tin. Anto e ta haci mi capitalista, pues mi ta mi ta agradecido toch cu anke poco laat pero mi ta reconoce si cu foi principio el a bisa mi anto cu mi nunca mi para ketu na ne. Banda di esey mi ta bisa cu ora ki nos ta den un proceso caminda cu mester scoge lidernan politico anto si bo mira bon Boneiru no tin lider politico, bo tin masha poco hende cu ta para banda di pueblo. Un di nan ku ta para ta Clark. Anto bo sa, mi mi ke skohe demokrat bisa ku mi ta demokrat, pero realidat ta mustra bo si ku ku Clark ta un un hende ku ta para pa pueblo. Anto mi ta kere ku tur hende mester gewoon vigil'é den tempunan ku ta bin aki pa ora di elekshon pa nos skohe loke ta bon pa nos. Anto no mester skohe pa hendenan ku ta para huntu ku nos, i no hende ku ta chupa makamba, ku para banda di hendenan ku ta ku ta ku ta ku ta yuda nos ku nada. Nos mester para nos mes hendenan. Sa ke bisa nochi? Anto Mi ta aprecia. O sea, semper nos dos ta. Comprende, mi ta mi ta habri. Si. Mi ta bisa con manera ke ta. No, ta bon, masha bon mes. De de dor ku bo ta den kunuku awor mi ta mi ta sere ke esaki. Lora bieu tambe ta siña papia. Tur lora ta siña papia. Ata cabrito, si bo como, si bo scucha cabrito bo e ta papia cu bo. Tambe. Bo tarde. Danki, Yoshi. Ta un politico ku semper mi a aprecia. Nos ta bai haltu kontra otro, pero semper tin humor. Semper tin e parti humorístico. E loke bo bisa, no tin sentido pa rencoroso. Política ta esei tambe. E spel, sa, bo se sòru un ge, un ge bon, anto tin bia bo ta sla, anto goli sla, bebe poko awa. Palabra di Jopi semper tabata e koki ta un chess game. Un chess game, no. Wega ajedrez dan. Si. Bo sa, bo sa tambe mi ta tin un yamada mas, no? Si, oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Ma si mi sa papia na radio mi sa yama. Sa contento cu bo tin un persona. Como nomber ta? Jose Martel. Lips. Lips. Ah, Lips. Ey, ey, mi amigo, hopi tempo sin mira bo ya seca. Sea, nunca mi sa interesa, pero awe mi ta Awe si bo ke contento cu papia. tin un Cu tin un hende manera Clark. E nin pregunta, pero el a bisa cu e pueblo no kier cambio, nan ta gusta cambio. Pero e pueblo no sa ki tipo di cambio. Como ne, por ehempel, awor ki nan ta bisa, bueno mira, esnan prome esnan ta bay Corsou, Corsou ta aki. Pero awor aki Pió mi kier sa no manda sea todo no esei. Danki pa tur bo tempo. Dese e e pregunta mas si dabo. Kiko ta e kos nobo, tu sa ki ta nobo, ku Partido Demokrat despues di 68 aña ke hasi? Mi ta tene esaki mi ta laga e sera e rato pa bo kombersa, pa bo kontesta. Bo ta yama despues nos ta sera e programa un rato. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi Evo Saragoza. Dal Bon bai. tardi na Clark ku Peter tende ki ami nan sa ku mi ta bon demokrat di kurason pero awor aki mi ke bes un pregunta e pregunta aki ta kos nobo ta posibel ku demokrat por traha un koalishon. ku Daisy Coffie promé ku kampaña bini, anto warda ora kampaña polítiko bini pa nos bai baha e hendenan ku ta sinta ei, manda nan kunuku, no kas, manda nan kunuku pa nan bai drumi, gasta e plakanan ku nan a traha riba kabes di pueblo aki. Pasa un felis tardi. Bon, mi ta sera telefon un rato, sigur un sinku minuut, pa ken ta kontestá esaki? Pasobra mi no sa ku ta Daisy Coffie of ta ku Joe of ta ku Juancho, mi no sa kon elekshon ta res. Pero ta bai pa e pregunta básiko. Bo por traha, lego bai Daisy Coffie ku no. Segun mi pregunta mi ta purba analis'é. Un partido por traha un stembusakkoord promé ku elekshon? Na promé lugá na Boneiru no ta posibel pa traha kombinashon di lista. Dus ku Promé ku elekshon. antes, no, antes bo por a mara listanan na otro. Esei ta uno, no ta posibel. Dos, nos no ni sa ku a partidonan ta bai elekshon si òf no. Korekto. Esei ta ora partidonan registrá, ta ora lista wòrdu entregá. Bo sa esei. Lokual ku mi ta Bis'é warda, mi ta aki sinku minüt, sorry. So nos ta keda kla. Lokual ku mi ta kere e kos mas importante na e momento aki ta, ta kua ta e pregunta ku bo hasi na Peter awor, ta kiko nos intenshon ta Korekto, hasi den e selekshon aki? Ken kiko ta e kambionan ku nos ke mira? Bis'é bisa bo nos ta puntr'é. Bis'é bisa bo e pregunta Paso nos ta e puntr'é. e problema mas grandi ku tin awendia ta, anto wak, pasobra mi ta haña mi ta haña doloroso den parti politiko. Si bo kue e programa di kampaña di elekshon pasá di Partido Demokrat, nos puntonan di lansa te puntonan ku te ainda te dolónan ku tin den e komunidat aki ku no wòrdu solushoná. No manda nan kunuku. E shon ku nos a wanta ora ei, dor ku Abel Zaragoza di traha un kombinashon Manda esun aktual kunuku, Rudy a pidi por fabor no manda nan kunuku, nan ta stroba kosenan. Por ta Rudy poko sina punching bag. Si. Bo sa dus e e e kiko ta e kosnan ku mester hasi wak. Esei ta bon bosan dos ora e tambe abo komo partido ki bosan ta planeando. El a yama e puntonan di lansa Wara, wara, no, tipo sa masha bon prome ku un elekshon bo por papia general. No, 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 Bo ta bai den den detayes. No. Pero nos por bisa si kiko ta e puntonan kardinal. Te esei mi ta splika no. Loke ta bisa tambe loke bo sa hasi bia pasá ta igual eigenlijk te ainda. Sí. A mi pregunta tabata si seis ocho pasá Partido Democrat bai pa un issue, no se seis ocho despues, dado cambio, mucho cambio, mas scucha di dje, awor bo a usa e palabra pragmatico, con nos ta ban traducié den e proximo eleccion pa ami vota pa Democrat? Bon. Esei ta e unico pregunta. Lame, lame contesta bo e locual cu bo tin gana di scucha. No, no, mi Sí, no sí, sí, sí. escucha nada. E un di nan pasobra, un di puntonan ki dia ta tin e manifestacion, toch? Sí. Ta tin diferente punto cu ta cuadra exactamente cu di partido. Sí, ta un pida, sí. Esai ta un pida, no, pero nan ta hopi riba e parte social. Laat nos coge e structura di salario. Ora bo papia di salario, right? Entrada. E di entrada di hende, right? Mester bin cambio den dje. Nos a papia riba kuende di loonhuisconstructie ku tur e kos asina aki. Tur tur esaki nan a ser papia. Tambe riba e parti di pensioen behes, kon bo dreche. Nos tin nos ideanan. E kosnan aki awor Sí. nan a bisa echt discuti hopi profundo den reunionnan ku nos a tin, right? Kiko ta e mion sistema, kon bo ta kere bo por logr'é? Pasobra wak, pa tira un kos na alto, mañan bo djis ke sueldo minimo a bira bintisinko dòler pa ora, masha fásil bo tira na alto, pero bo no yeg'é, enton nos ta disidí. Anto esei ta otro proseso, nos ke subié, right? Ki tipo di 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 sistema nos ta bai hasi? Kon nos ta Pero bai. bo bisa mi si bo ta para pa bo ta para pa un minimum loan di 25 dòler. Minimum loan. Na manera di papia. Na manera di papia. Si no dado mente e minimum loan ku nan a pone riba papel ultimo ta laga bisa bruto 1600, nos ta kere ku esaki lokual ku pueblo mester. Pasobra bo ta haña ku tin hopi hende ta pasando den temponan hopi dificil, right? Pa djis pa paga un cas so bo ta paga cinco, seis, shete shen dollar. Pero esei mi ta kere tambe loke ku ku Peter ta bisa nan awor. Tin un raport ku wòrdu hasi ku ta Regioplan ku ta indiká kiko un salario òf un entrada di un hende mester ta pa por biba. Awor, unu, e raport ei mester wòrdu hergeëikt. Sí, e raport ei mester wòrdu hergeëikt. Dikon? Pasobra e raport ei wòrdu hasi algun aña pasá, ya kaba e montantenan no ta kuadra, e no a e no a subi ke añanan ku a bai. Entretanto, for di e raport a wòrdu traha tin un inflashon inmenso a surgi, pero e montantenan no a wòrdu adaptá. Ke men, na final di dia nos relashon ta para hopi simpel. E montantenan por ehèmpel den Regioplan ora nan wòrdu hergeëik na kiko un hende mester na Boneiru aki p'e biba minimalmente di dje, bo tin ku asumí ku loke nos ta para p'e ta, òf asumí, bo no bo tin ku, loke nos ta para p'e ta ta e hergeëikte montantenan ei mas 20%. Dikon? Pasobra bo no por pone un hende bai traha anto kobra e minimo pa e por sobrebibí. Un hende mester por biba, no sobrebibí. Si no, loke bo ta kreando ta, bo ta kreando ku e persona ke simplemente bo ta duna nèt sufisiente pa e muri. Anto e intenshon ta pa hende sobrebibí i e intenshon ta pa hendenan por biba. Pero loke ta kere importante ta den henter e e e e e e e e tópiko aki ta loke ku Peter a bisa poko rato ta e parti sosial, e parti humano. e parti di hende. Ke men, loke mester mira ta e komunidat i nos nos ekonomia manera ke ta hinká den otro awor aki. E formulashonnan ku tin kon ta ta manehá esakinan pa sòru pa nan por yega mas den interes i bienestar di e hende. Awo, awo Nochi a hasi un pregunta tòg. Importante, pero einan nos mester ta kouteloso. Esei e problema ku mi ta mira den politika na Boneiru ku tin. Ku, por ehèmpel, no a usa komo ehèmpel ku nos ta ku bo ta para si pa un minimum loon di bintisinko dòler. Komo ehèmpel, no? Si, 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 si. Komo ehèmpel, no? Si. E punto ta lo siguiente. Minimum loon ta Den Haag ta determiná. Awor, aña ku para kinan nan a primintí shen dòler mes pa ora. E desishon tin ku kai aya. Pero kiko si gobièrnu di Boneiru por hasi? Gobièrnu di Boneiru por hasi komo un di e partnernan grandi den komunidat den parti ekonómiko, ta bisa ami no ta traha ku yun kompania ku no tin un vakbond. Mi no ta traha ku yun kompania ku no tin un werkgevers vertegenwoordiging, un ondernemersraad. Mi no ta mi no ta traha ku yun kompania òf mi ta mi ta mi ta asta hinka den mi vergunning ku si bo no ta paga regioplan plus 20% bo no ta bin na remarking. Ke men awo ami no a hisa e minimumloon pero praktikamente praktikamente bo no por funshoná den mi ekonomia si bo no kumpli. Pero ku tur respèt nochi mi ta sinta papia ku un par di kolega den raad ku den kolegio ehekutivo ta manera ku ze hebben het een keulen horen donderen. Nan no ta komprondé kiko e ròl di gobièrnu di Boneiru ta. Awor, bo por tin limitashon riba liña Y, pero bo ta hasié riba liña X tòg. Indirektamente bo ta obligá tòg. Awor, imaginá bo ku bo lanta bisa komo gobièrnu, demokrat den momento aki ta ku un initiatiefverordening pa yega den direkshon ei, ku mi no ta mi no ta duna supsidio. Laga mi para ni na kumpra. dá un ehèmpel mesora riba ku e minimumloon. Enton pa Peter tambe sigui. Minister. Despues di presion etcetera ta manda bisa dos cos. Mi ta compensa inflacion 100% pa hendenan di minimumloon, osea te tin cu cuminsa ora e corrigie automaticamente uitkeer ta bin riba. E ta bisa seca banda di e minimumloon cu mi ta corrigeer e inflacion ey, mi tin un budget reserva pa oumentá e uitkeringnan ku 10%. De facto e ta bisa bo uitkering ta bira 80% di minimumloon. No 70 ke ta, korekto. Si, si. E ta bisa doño di trabou, e ta sindikato i nadie bisa. E ta bisa doño di trabou ki espasio abo tin pa sigui subi. Bon, anto mi ta bai bek serka Clark, e ta bira un tiki diskushon tékniko, pero e ta bai bai e ideas atras. E ta puntra ora e gobièrnu tambe, e gobièrnu tambe ta werkgever. Los ku e ta e ta algemeen behartiger, e ta werkgever tambe. E bisa ta duna mi un konseho. Ami komo vakbond ta bisa tene subida ta na shen dòler mes, no mo di papia. Pero mi tin nada di bisa na e momento aki, den e diskushon ei. Komo vakbond mi tin nada di bisa den e diskushon aki. So ta legal e ta. Ta ta minister ta bisa mi por influencia ta bisa bisa si pero mi tin nada mi por negosha cu mi sociale partner subi esi of no. Nos a negosha si e ta bay subi tambe pero loke Clark ta bisa masho importante entonces mi ta bini siguiente pregunta un di e maneranan cu mi ke punta Partido Democrat e relacion cu nos tin cu Hulanda structuralmente Mester wordo revisa, no den detaye ainda oke no, cu ta riba e punto esi si of no, so nos programa ta caba, nos programa ta caba, nos programa ta caba, nos programa ta caba. Si, no. Pero, Pero nos ta mi ke un biaha si pa nos bin un programa riba e topico así específico. Si, e mester wordo revisa. Pero den 68 aña, Partido Democrata bisa tende, amo a vota tempo na 44, so, 54, un Boneiru autonomo den Antillas autonomo. Nos ta wor un Boneiru outónomo. Den un struktura di Hulanda, nos a pèrdè loke nos a kuminsá Den seis no ocho man's mes. land nos a vivi. No, Nochi, Nochi pa nos bin bek nos ta kontestá tur e áreanan ku bo puntra. So bo ta puntra den pasado, pero Sí. nos ta gaven de Nos ene sigo na así, andere. nos sigo Ora un pula rato na asina aki pa nos bin bek riba loke mi a bisa. E punto ta mi ta di akuerdo ku bo, pero ta p'esei nos propósito ta ta, nos konsepto di e toeristenbelasting tabata ta ku lo kobra toeristenbelasting kita tur e partinan di tambe alabes e parti ekológiko ke mens tin na pa sufí di kon sa oki den lei tin parak bo kobra dies dòler pa kada dia pa wende landa pero ta kon bo ta kontrolá ke bo no ta Ama kobrando landa ya no mi kobrando. Eksakto pero ya bo ta residente bo no mester paga pero e Sí, punto mi ta amigo mi suegra no ta residente. Eksakto awor ki ta pasa si bo lo kambia e struktura bo lo a krea bo lo kobra mesora pa esei. E punto ta ta, den e struktura ku nos a traha, e sèn aki no lo bai algemene middel di gobièrnu, e lo bai den un fondo, anto e esaki ta un fondo di desaroyo. Un parti di e fondo aki ta bo ta wak na hoki, no tur ku nan ki ta kosnan ku demokrat a inisiá, pero nan ta ehekutá ku tur rèspèt porkeria. Blue Destination, nonsens, Blue Destination sertifikado, nonsens, UN no sa ta ke se trata. E idea ta ta, imaginá bo ku bo ta traha un fondo di desaroyo kaminda ku bo por duna sosten ekonómiko. No a chik'e lanta un kompania. Nos a tin kombersashonnan inisial kaba ku fondonan pa e finansiamentu grandi. No a chik'e lanta un kompania. Komo gobièrnu bo ta bin ku stipulá tene ki si bo kumpli ku e kriterionan aki, por ehèmpel bo tin un vakbond. Por ehèmpel bo ta paga minimal tantu na salaris. Si bo ta kumpli ku tur esakinan bo ta bin na remarke pa e finansiamentu aki. Anto laga nos bisa ku e persentahe di fiansa ta 4%, for di e Fondo di Desaroyo gobièrnu ta pag'el. Dos. Mas altu bo ta, ménos e finansia ta kosta bo, por ta asta nada. Wak, nochi. Broekzak, vestzak e ta bira. Dikon? Pasobra bo ta duna un insentivo, ta e e wòrtel dilanti di e buriku ku ta e ekonomia pa e hasi e maneho manera bo ta deseá. Awor kiko ta pasa si bo ta invertí den e kompania komo gobièrnu indirektamente pero sòru bo ta sostené kompanianan ku ta ku ta desaroyá positivamente dentro di e maneho nan bo ta duna un aporte. Antes esnan ku no bo ta duna un aporte outomátikamente ekonomikamente Komersialmente nan ta bira muchu mas kompetativo ke esun ku no ta hasié. Ke outomátikamente bo ta desaroyá bo ekonomia pa bai den direkshon ku bo ke. Si bo puntra nos, kiko awoki kompará ku loke e doló ta 68 aña? Bo mes a kaba menshoné, penshun, ku kiko, ku kua. Partido Demokrat wòrdu lantá 68 aña pasá pa regla penshun pa hende. Nos por tin 68 aña despues nos ta discutiendo riba esaki atrobe. Sí. Anto bo sa kico ta Bo sa di mas cos bunita. Bo sa kico ta Bo sa di cos mas Nos bunita. ta gina. So di con mi ta forsa bo pero worde, so mi tin un sorpresa pa bo sa. Mi ta gusta traha cu sorpresa. Tin un pida mas. Bo ta corda na cuminsamentu bo bo bisa loke bo ta scucha cu yama Caridad Jacoba Abraham? Bo sa bay SVB na? E borchi ta su portret ei den. El a lant'el. Bo sa ken el a lanta, no? Acorda Vosges di dwang? Un tur necesidad cu tin na mester na Bonaire. Anto. Si mi tende ki Fundacion Cas Bonairano ta cobra, mi tende. Nochi, esey bo ta cora e epoca cu democrata lanta cu nan ta traha na plantage na ayina, ta plantage ma pero nan a traha ayina nan mester a scribi nan salario un papel cumpra den e tienda. E dolor di hende, e entrada no ta yega, hende no tin un pensioen. Anto bo sa kico ta remarcabel? Ta mesun, mesun, Tempo ta cambia, bo ta adapta, pasobra e problemanan tambe ta adapta, pero aparentemente e problemanan no caba, nan cambia. Dicon? Na 54 dia cu democrata lanta, Jul a haci un promesa prome cu el a bay eleccion. Mi ta tey, ta hendenan ta conta mi dicon te awe nan ta aprecia dicon e pueblo di Rincon por ehempel a pone e busto pasobra el a bisa nan mi ta bay regla pensioen di behes. Awor ora el a caba bisa esey, e no ta sa ta con pasobra un tin cen un tin nada. El a negocia si. El a sòru i pone ku land a bin ku penshon bes no solamente pa Boneiru, pa sobrá di Antias tambe. E punto ta, pasobra e interes di bienestar sosial di hende ta mas importante. El a buta pia abou i sòru pa el a sosodé. Ok. Awoki. Mi ta mester No no sé, no sé. Awoki. Mi ta seré pero ku Bo ta haña. Mi ta seré ku sorpresa. Bo ta mester ansha. Mester ansha. Bo ora bo No mi ta ansha. Awoki nos ta den mesun situashon. Mi ta mester ke esaki. Mester ke esaki. 68 aña pasá el a hasié. E no a logra kompleto. Retrospectie por bisa tambe democrat kiko el a hasi den e 68 ai pa sigui e bienestar. E otro pregunta ta, e no a logra, ki forsa democrat a bin pone y dikon pueblo no a comprende e mensahe di democrat completo? Dikon mi ta bis'é? 54 pa 69 democrat. Antillen Breed. Seis, si, 69, perdon. Shete un, 82, UPB, nobo. Democrata trobe 83, 88, cuatro aña. Despues trobe UPB, 89, 95, shete, dos, dos periodo. Despues Democrata trobe 95, 99, un periodo. Despues 95, 99, Prikichi, Democrata fo. Despues Di nan democrata fo, despues democrata te awe, de ahí pone así. Que si un manera u otro di di cuenta Foi 99. Sí. Entonces e sorpresa ta. Si bo roe ta si ai bo ta duna un regalo toch? Mañana bo ta aki den atrobe? Esei ta un bon regalo. Nos sa nos Sí, sí, te mañana. Cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.